Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Dark Blue Kiss. We're diving into episode 6, which means we are at the halfway point for this series. And yeah, episode 5, we left Pete and Cow and some more of their Pete Cow shenanigans. Video called Cal saying, hey, I need some help with the project I've got at the boys factory, or whatever the organization's called. The boys factory. Sign me up. But then Pete also happened to be there, snatched his phone like, I thought I told you to leave my friend alone. Don't you ever call him again. And it's like, I'm gonna go shower and we'll go to bed and blah, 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 blah. I'm like, baby, oh, this conversation has to happen sometime soon because you're running out of chances before it's gonna really start to upset Pete. But it didn't happen, so we'll see. And then also, Sun decided that he was gonna kidnap Mork because he wanted coffee beans reasons. So we're gonna just dive into this episode and see if they find their coffee beans and things. ไปหาร้านกาแฟกันเฮ้ย Sweet boy. Oh, now he's taking pictures. Lord. Please focus while you're driving. ทำไรอ่ะเปล่านี่มาพาสปอร์ตหรอปะ You ever take pictures of your crush while they were sleeping? สภาผมไปไหนพี่ชายแดนอ่ะเดี๋ยวไม่ต้องข้ามประเทศว่ะเฮ้ย It's like, girl. เฮ้ยเอาดีสภาไปไหน Girl, I wanted to go home. I gotta pee. What do you mean? You taking me to another country? I got class. มึงนี่มันก็หลอกง่ายเนาะถึงได้นั่งรถข้ามคืนมากับพี่นี่ไง จ่ายค่าแรงมาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่มาอย่างนี้แล้วใครเฝ้าร้านอ่ะ Hopefully rain.ไอเลนวันนี้กูกับหมอกไม่อยู่เปิดร้านให้ตรงเวลานะอุ่นเครื่องเอสเปรสโซ่ก่อน30 นาทีเติมกาแฟใส่เครื่องบดทำความสะอาดกวาดร้านรดน้ำต้นไม้ แล้ววันนี้โปรซื้อ1 แถม 1อย่าลืมนะ You picked the worst day to leave him. Evil big brother. Also his thighs. Evil big brother. Here we go. See his faces, everyone. TLC the don't go chasing those waterfalls now. I want that Pete Cow cup. I'll buy it then. Nope, not yet. Too early. Here we go. Such a good theme. ตบมือให้เพื่อนๆเลยครับกลุ่มต่อไปออกมาเลยครับเยี่ยมมาก กูว่ากูไม่ไหวว่ะมึงพรีเซนต์แทนกูหน่อยดิ You can do a พี thing. ทกูสอนมึงแล้วไงถ้าเกิดมึงตื่นเต้นทำไงอ่ะ
พร้อมไหมเราอ่ะ ใจลึกๆดิ Take a deep breath and just look at me. มึงทำได้เชื่อกู สุดยอด ครับผมผมภูบดินทร์นะครับ วันนี้จะมารายงานเกี่ยวกับอิสระ You got this, baby. ผม You got ผมจะ this. มารายงานเกี่ยวกับการค้นคว้าอิสระในเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับผมก็ที่ไหนวะ I don't like this background God, music. No, I don't like this. รายงาน กู ของ ว่าแม่งหนักกว่าเดิมอีกว่ะว่าปะ ของมหา Baby, ของ it's มหา okay. ลัย It's okay, baby. It's มหาลัย okay. สหประชาชาติครับ UNA บอกว่า Cal, hold the มี posters ข for ยะ him, อิเล็กทรอ please. นิกส์ You got this. Cal, baby. มีขยะอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในโลกเยอะมากตอนนี้ครับ ผมว่าเปลี่ยนคนพรีเซนต์ไหม Teacher, rude. Can you calm the fuck down? That's not the way to encourage people who have fear of speaking in public. พี่ผู้จัดการครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจากการศึกษาในคลาสที่แล้วนะครับ โครงการที่ค้นคว้าอิสระ When I นะ was ครับ saying พวกเรา Cal, ก็ I need you to help. I was เลือก just หัว hoping ข้อ you would นะครับ hold ผม the signs การ so แปรรูปขยะอิเล็ก people ทรอนิก stop ส์โดย fiddling การ and ใช้ความ have some. Public speaking is not easy for everybody. เฮ้ยมึงเลิกน้อยได้แล้วเหนื่อยต้องคิดมากเลยคะแนนพรีเซนต์มึงก็ดีหรอกมึงทำแบบนี้แม่งดูไม่เป็นตัวมึงเองเลยว่ะ มันก็ต้องดีดิวะ มีเมียมากู้หน้าให้ You are not เหี้ย helping. มึงจะปากแตกจะแดกข้าว ไอ้พีทพอด่ากูแล้วไม่ติดอ่าง พอพีเซ็นงานแล้ว You are not helping. แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ มึงดูหล่นจริงนะเว้ย ปกติมึงไม่ได้หล่นขนาดเนี้ย มึงเป็นอะไรวะ ก็ปกติแม่งพรีเซนต์กลุ่มปะวะ กูก็จำแต่ของตัวเอง2-3ประโยค นี่แม่งพรีเซนต์คู่คุณต้องพูดคนเดียวเลยมันก็ลนดิวะ นี่ก้าว มึงก็รู้ว่าไอ้พีทมันตื่นคน มึงจะให้มันพรีเซนต์ทำไมวะ I was hoping it would help. กาวไม่ผิดหรอก มันอยากให้กูฝึกพูดอ่ะ จะได้พูดเปิดงานยังเกียร์ไม่ลน มึงคิดดูนะเว้ย กูต้องออกไปยืนพูดต่อหน้าคนเยอะๆแล้วแม่งจ้องมองกูเป็นสายตาเดียวอ่ะ แล้วแม่งพร้อมจะหัวเราะกูตลอดให้กูพูดผิดเชี่ยโคตรกดดันเลย I mean, no, not แล้ว really. ไอ้งานยังเกียร์เนี่ย มึงไหวจริงเหรอวะ ถ้ามึงไม่ไหวเนี่ย ถอนตัวตอนนี้ก็ยังทันนะ ไม่ถอนเว้ย กูจะสู้เนี่ยก้าวมึงอย่าเพิ่งถอดใจเลิกเทรนกูนะเว้ย ถ้ามึงลุยกูก็ลุยเว้ย โอ้โห พลังผัวเมียเนี่ย มันดีนะ มึงว่าไหม เสือกก็เขาอีกแล้ว You're adorable, but you need to stop talking เจอลูก sometimes. น้องกู เฮ้ยพวกมึงกูว่านะพวกเราต้องเลิกคิดเรื่องเครียดๆแล้วไปหาอะไรอร่อยๆแดกกันเย็นนี้ดีกว่าเว้ยอย่างกลุ่มเราเนี่ยมันต้องบู๊ครับโอ้มึงดีมึงคิดต่างมึงออกจากกลุ่มไปเลย มึงไปเลยไอ้เฮียโจ เฮ้ย พวกนาย อย่าไล่เราเลย ถ้าพวกนายไล่เราอะเราไม่เหลือใครแล้วนะ แอบแบบนี้ Should have thought of that before. พี่จะพาผมมาทรมานทำไมวะเนี่ย กูทรมานอะไรมึงวะ พูดมาดีๆนะเว้ย หลอกผมมาเนี่ย นั่งรถเป็นวันเลย แต่กูก็เห็นมึงหลับสบายดีนะ ไม่เชื่อ It's because I was exhausted. ลองดูดิน้ำลายยืดด้วย เฮ้ยพี่ชันลบ ไม่ลบเว้ย ไม่ลบใช่ปะเฮ้ยไม่ลบใช่ปะ It's like I make that not ลบแล้ว screen ลบแล้ว saver. ลบแล้วลบแล้ว แต่กูโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะ See, I need you to go into your trash folder, and I need to see you recycle that trash. มาเนี่ย Just because เสี you ยเที่ยว deleted ปะเนี่ย it, it's still sitting in that deleted items folder. I need you to wipe that. เท่าที่กู folder หา clean ข้อ too. มูลอะไร่นี้ก็ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแล้วนะเว้ย น่าจะเป็นที่นี่แหละ มาถึงนี่ยังไม่หยุดเล่นเกมอีกเหรอวะ Of course it is. พี่ไม่รู้อะไร มาต่างจังหวัดอะตัว Are ใหม่ we เพีย playing บเลย Pokemon Go? รีบมาล่ะ ตามมา I hope they sponsored y'all. โอ้ยไม่มีหรอก รอ
รอครับแล้วต้องไปที่ไหนอะครับอีกอำเภอนู่นเลยอ๋อขอบคุณครับ And why do you seem so shifty back there behind the counter? ไม่ได้เหรอพี่ แล้วไงต่อที่นี่ไม่มีอ่ะเขาบอกต้องไปที่ไร่ลงใจอีกที่หนึ่งแต่ข้ามไปอีกอำเภอนู่นเลยเอ้ารออะไรอ่ะไปดิพี่เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนไหมมึงกูหิวอ่ะหรือมึงไม่หิว You haven't eaten since he kidnapped you like 2 days ago. กินอะไรดีวะก๋วยเตี๋ยวพี่ก็ดีเหมือนกัน He's gonna watch him eat the whole time. ลองเลย ไม่ปรุงเหรอวะ ไม่อะผมปรุงไม่เป็นอะมาไงให้กินอย่างนั้นอะ ถึงว่าไม่มีความสุนทรีย์ซะเลยยุ่ง กูปรุงให้เอาปะ I want you to do a lot of things for me, but อยาก yeah, ลองเดาใจมึงอ่ะว่ามึงชอบกินรสชาติแบบไหน that you do, so you can cook งั้น for me. ผมปรุงให้พี่เอาปะไล่กัน So we just gonna sit Howdy. here and do each other's. แต่ปรุงมันต้องกินให้หมดนะ พี่ It's อยาก like กิน a ให้หมดแล้ว party กั to น me. มึงนี่ไม่รู้อะไรว่าการทำกาแฟกับปรุงก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะเว้ยไหนมึงลองเดาใจกูดิว่ากูชอบกินรสชาติแบบไหน Magically delicious like you. อย่างพี่ชอบเอสเปรสโซ่ดับเบิลช็อตปะผมจัดให้เอสเปรสโซ่ดับเบิลช็อตเข้ม โอ้โหนี่มึงเห็นกูเผ็ดร้อนขนาดนั้นเลย I mean, yes, you are, baby. เฮ้ย เอาอีกปะ He's gonna have เผ็ดไป that. แล้วมันแดกไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยพอแล้ว Y'all ain't never get home. หน่อยนึง man. หน่อยนึง เดี๋ยวกูจะให้มึงกินแทน ไปไหนอะพี่ เติมน้ำไง เฮ้ยร้อนเหรอเชี่ยเอ้ย ขอโทษครับน้อง ใครน้องมึงวะมึงเห็นไหมเนี่ยเลิกไปแล้วเนี่ย ขอโทษครับพี่ มึงเห็นก๋วยเตี๋ยวร้านเมียกูเผาเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์ Okay, I need you to calm ขอ down. โทษแล้วไงจะเอาอะไรวะ ใจเย็นก่อนนะพี่ ของซื้อของขายอ่ะมึงสองคนเล่นเหี้ยอะไรกันวะ เฮ้ย I'm not playing with Giant it. I what? turned around Okay. and you were in my path. เดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้ไง มึงรวยมากเหรอว่ามึงเก็บตังค์มารักษาตัวมึงอยู่มั้ง แล้วมึงจะเอาอะไรวะ มึงสองคนจะคิดมาลองของร้านกูนะ ขอโทษแทนน้องผมด้วยพี่ I'm not. I Come need down, you to come calm down. the fuck down. So I don't know Aye. why in this world we keep making such huge matters out of such minor แต่นั่น inconveniences. ซุปเหรอโอ้ย เฮ้ย พี่ทำอะไรวะ พอไหมน้ำซุปมึง I mean, he deserves to have his ass kicked. เฮ้ยบอกอย่าหยุดพี่หยุด I mean, he deserves it. He's a complete asshole from the jump. I don't care if it's his restaurant or not. Okay, I didn't say you gotta bash him over the head with some furniture. I just said kick his ass. บอกให้พอไงหยุดไปขึ้นรถเฮ้ยมึงจะไปไหนวะสวัสดีครับพี่ Oh Lord, Lord. Can't go nowhere without some sort of drama. I thought we were having a nice little lovers escapade, hunting down some coffee beans, but nope. สดชื่นกับน้ำผึ้งเฮียคามิสึแท้โออิชิฮันนี่เลมอนและโออิชิฮันนี่เลมอนคูณ2มีลาเต้2 แก้วนะคะ ได้2 แก้วคาปูชิโน่แก้วนึงลาเต้2 แก้วคาปูชิโน่แก้วนึงช็อกโกแลต1 ชิ้นบราวนี่1 ชิ้นใช่ไหมครับโอเคครับ แล้วก็ลาเต้น้ำผึ้งมะนาวด้วยค่ะ อ๋อเอ้ามะนาว He's not here. พี่หมอกับพี่ซันไม่อยู่เหรอคะ อ๋อทำธุระต่างจังหวัดนะครับผมแต่พี่ว่าไปเที่ยวเล่นซะมากกว่า นี่พี่เรนก็รับลูกค้าคนเดียวสิคะ Yes, you want to make yourself useful and come help? Yes, please and thank you. Thank you. At least you're doing something. พี่ครับ Okay, baby, stop taking orders until you start making some of the other orders. 2 แก้ว
Like that's like restaurant 101. Like, okay, can you please hold for a minute while I go make this order and then come back? Okay, I'm sorry for your wait. What would you like? But you just continue to take orders. You're not gonna have time to make anything. Girl, focus on the order. It's not her right now. Now it's not the time. พี่หวังได้ชิมเค้กที่มะนาวฝากพี่เนยไปหรือยังคะ เค้ก Espresso. Sorry. มาเพื่อนๆเซลฟี่กัน1 2 3แก๊งเราโคตรเท่พูดคนเดียวอ่ะ นี่ไงนี่มึงแท็กก็อย่าลืมเช็คอินนะเว้ย ได้ครับพี่บ้านพี่ก็รวยเสือกดาวโปรเช็คอินแลกน้ำฟรีโอ้โหเสียชื่อคนรวยว่ะ เอ้าต้องประหยัดหน่อยปะวะ เฮ้ยไอเพชรเดี๋ยวนี้นี่มึงมีนิสัยขี้งกแล้วเหรอติดไอ้ก้าวปะเนี่ย เอ้ยเขาไม่ได้เรียกว่างกเว้ยเขาเรียกว่าประหยัด It's like, girl, I got a budget. I'm not rich. งกก็คืองกไอ้ก้าวขนาดคณะบดีเองรู้เลยว่ามึงอะงก คณะบดีรู้ได้ไง โอ้โหทำไมไม่รู้ทั้งมหาลัย งกก็ได้นี่มึงไม่เห็นหรองานยังเกียร์ใช้เงินเยอะแค่ไหนอะฮะแล้วเนี่ยดูเงินมหาลัยที่ให้มาอยู่นิดเดียวจะไปพออะไรวะนี่เสียเงินกูแล้วเท่าไหร่แล้วยังไม่พออีกเหรอยังไม่ประหยัดอีกเหรอต่อจากนี้ไปทำไม อย่าให้กูได้ยินนะคำว่ายังเกียร์มีแค่หมูกระทะลุยแหมอย่าให้กูเห็นนะว่ามึงไปเดินขอเบิร์นเด็กๆในงานยังเกียร์กูไม่ขอเบอร์เว้ยกูมันสาย direct message เฮ้ยมึงแจ้งตำรวจเลยตำรวจค่ะตำรวจเนี่ยค่ะมันพรากผู้เยาว์ค่ะช่วยด้วยค่ะ Speaking of child. ให้ผมช่วยแจ้งความไหมครับ สวัสดีครับพี่ อ้าวน้องนนท์คนดีคนเดิมของพี่โต๊ะไหนน้องพอดีผมนัดเพื่อนไว้ครับแต่เพื่อนมันเทผมก็เลยต้องนั่งคนเดียว It's been nice talking to ไม่ you. เป็นไร Bye. ตอนนี้เราเป็นน้องพี่แล้วนั่งแก๊งพี่ Of มา course, June. ขอบมากเลย เฮ้ย Because June does not know how ที่ to เย read อะ the แยะ fucking- นั่นไม่อื่นอยู่วะ เฮ้ยไอพีทมึงแข่งในเกมดิวะแต่นอกเกมอ่ะต้องมีน้ำใจนักกีฬาดิวะเพื่อน เดี๋ยวผมไม่นั่งที่อื่นก็ได้ครับพี่ เดี๋ยวน้องๆไม่ต้องไอพีทมึงอ่ะเห็นแม่น้องน้อยใจเลยเนี่ย เรื่องของแม่ง Yes, because I want him to go somewhere else. That's why I made him feel that อย่าไป way. สนเพื่อนพี่มันปากหมานั่งเลยมา ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่ได้พวกพี่เนี่ยผมแย่เลยครับ เสียง Again, แม่งหวีไม่น่ารำคาญนะมึงว่าไปครับ Mom knows exactly what he's doing, which is why I can't feel bad for whatever's coming his way. เบคอนหมดแล้วอ่ะไปตักให้เพิ่มให้กูหน่อยดิ ไม่เอาเหี้ย เดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปเอง นี่กูดูศึกชิงนางปะเนี่ย นางแม่มึงสิ พี่พีทนี่รู้ใจพี่ก้าวจังเลยนะครับ มึงไม่ขี้เสือกจังเลยนะ กูบอกอะไรให้อย่างนะ ไอ้ก้าวไม่ได้ชอบกินเบคอนเว้ยมันชอบย่างให้กูกิน ผมคงสู้พี่ไม่ได้หรอกครับ ก็เพราะพี่อะสนิทกันมาตั้งนาน อยากสนิทด้วยจังครับ We're not looking for a third. มึงนี่นะ I wish they would. ด่าก็แล้วไล่ก็แล้วมึงไม่ไป มึงเป็นขี้ขาซ่วมเหรอวะลาดไม่ลง อย่าพูดเรื่องขี้ตอนกินข้าวสิครับพี่ ถ้าใครเขาได้ยินเนี่ยจะหาพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะครับ เหี้ยนนท์มึงจะมาอย่างกูฮะนี่ถ้ามึงโตนี้นิดเดียวนะมึงได้แดกหมัดกูแน่ แล้วพี่จะต่อยผมเพราะเรื่องอะไรล่ะครับ จะต่อยผมเพราะพี่ไม่ชอบหน้าผม หรือว่าจะต่อยผมเพราะพี่หึงผมกับพี่ก้าวครับ โกรธผมขนาดเนี้ยคงไม่ใช่แค่เพื่อนกันละมั้งครับ หรือว่าลองให้ผมไปถามพี่จูนดีพี่ กูไอ้ก้าวจะเป็นไรกันนะก็ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับมึงบ้าง ต
ตอนเนี้ยมันยังไม่เกี่ยวหรอกครับพี่ It doesn't matter. แต่ผมไม่อยากเกี่ยว มึงกล้าก็ลองกูไม่ใช่กล้านะเว้ยที่ต้องแคร์พ่อมึงอย่าให้กูทนไม่ไหวขึ้นมาแล้วกัน พี่พีทนี่น่ากลัวจังเลยนะครับ ไปดีกว่าไปปิ้งเบคอนให้พี่ก้าวกินดีกว่านี่ครับแบบเกมที่พี่ชอบ ขอบใจแล้วรู้ได้ไงว่าพี่ชอบแบบเนี้ย ก็เห็นพี่พีทชอบปิ้งให้พี่ก้าวกินนะครับ พี่พีทนี่ดูรู้ใจพี่ก้าวจริงๆเลยนะครับ โอ้โห เด็กมันรู้งานเว้ย นี่ขนาดเพิ่งมา June, I เนี่ย need you to shut up, เก่งมาก please. น้อง เอารางวัลไป นี่ที่มาให้ June, you're adorable, and I would Hindi love po may to see you ginto. naked, but I need you to just shut up because you're causing เอาแล้วอย่าง harm งี้ than good. จะกินได้เหรอในร้านมีแต่น้ำจิ้มเผ็ดๆทั้งนั้นเลย อ๋อ มันมีน้ำจิ้มที่ไม่เผ็ดอยู่ครับ บ่อนที่ผายแดกน้ำจิ้มเด็ก God, now we gotta flex our manly taste buds. จริงปะล่ะ ใจร้ายจังวะน้องนนท์พรุ่งนี้อ่ะมาเปล่าอย่าลืมพาเพื่อนมาเยอะๆนะ อ๋อ ผมลงทะเบียนไปแล้วครับพี่ แต่ผมว่าผมน่าจะมาไม่ได้ครับ พอดีพ่อมีไปสัมมนาที่อื่นครับ โอ้โห เสียดาย ถ้าน้องไม่มา It'll นะ be just fine งานเนี่ย without him. ขาดสีสันเลย พี่อย่าลืมสิครับ ยังมีพี่พีทอยู่ทั้งคนนะครับเนี่ย ไอ้พีทไอ้ลุงแกเนี่ยเหรอ ยังไงก็ไม่มีใครกินเลย For พีท the อะ love of God, June, shut up, เป็นลุงก็ please. เตะมึงตายได้นะจูน นั่นไงพ่อกับปูแกอีกแล้วมึง Because you don't know how to shut your mouth. แกะพี่ไม่รู้เลย ไอ้น้องแกกุ้งเลยพี่พีทหน่อยดิ ไม่ต้องกูไม่แดกละไม่มีเพื่อนหรือไงวะไอเด็กเฮี้ยที่แม่งตอแหลชิบหาย Okay, the shaky เฮ้ย camera. มึงก็พูดแรงไป ไอเด็กนี่มันไม่ได้ใส่ขนาดนั้นโอเคปะ ก็กูก็รู้ว่าเด็กมันไม่ได้ใส่ขนาดนั้นหรอกมันโตมาขนาดนี้แล้วอะแต่ว่านนท์เนี่ย I don't care how เป็นเด็ก troubled มีปัญหา he ที่ is. บ้าน เพื่อนมันก็เลยไม่ค่อยมี แล้วไหนจะพ่อมันอีกแม่งโคตรดุเลยนี่เป็นผออีกอะมันเนี่ยเห็นเราดีด้วยอะ Are we? มันก็เลยอยากมาสนิทด้วยแค่นั้นแหละ ก้าวทำไมถึงโลกสวยขนาดนี้วะ จะได้มาบาลานซ์กับแฟนโลกแคบอย่างมึงไงครับไม่ดีเหรอหืม ไอ้ก้าวเอาจริงๆนะ ถ้ามึงกล้าแซวว่าแฟนต่อหน้าทุกคนแบบนั้นนะกูคงรู้สึกดีเลย Don't try and guilt trip him into coming มึงจะ out. ดึงดราม่าทำไมเนี่ย มึงอย่าเพิ่งนอยเลยมึงมาโฟกัสเรื่องจะพูดพรุ่งนี้บนเวทีกันดีกว่า เดี๋ยวมันก็ไม่น่าแหงเหมือนวันนี้ตอนเช้าที่พรีเซนต์งานอีกอะ กูจะนอนกับเดิมเพราะเรื่องนี้แหละ เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ซ้อมแล้วกันโอเคไหม สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้าคณะวิศวะมานะครับแล้วอะไรวะ อะไรเนี่ยไหนมึงบอกมึงซ้อมไปอาทิตย์แล้วไง กูก็พยายามอยู่นี่ไง พยายามอีก หรือกูไม่ได้จริงๆวะ Also, นี่ can มึง you จะมาถ close อนตัว that ตอนนี้ gate? ไม่ทันแล้วนะเว้ย Maybe. คืนนี้กูนอนบ้านมึงได้ปะ นี่มึงไม่ต้องมาเนียนเลยมานอนบ้านกูไม่ได้ซ้อมหรอกมึงจะซ้อมอย่างอื่นมากกว่าเนี่ยนะรู้ทันนะ กูไม่ได้ Practice เนีย makes น perfect. นี่มึงอยู่แล้วกูไม่มั่นใจอ่ะ ให้มึงรอแป๊บนึงนะ พี่สวัสดีครับ อะไรของมึงเนี่ย ก็ตัวช่วยมึงไง มึงก็คิดว่าหมีตัวเนี้ยเป็นตัวแทนของกู แล้วมึงก็ลองซ้อมดู มึงจะได้รู้สึกว่ามีกูอยู่ข้างๆตลอดเวลาไง มึงน่ารักจังวะก้าวนี่สวัสดีครับ ไอ้ขี้เหร่ก้าว คนตีแล้ว ไปกลับบ้านไปเลยไปกลับบ้านไป Hideous กลับ my อะไร ass. กูนอนนี่ กลับบ้านไป ทำไมไม่ให้กูนอนอ่ะ ไม่เอากลับบ้านไป จะขอนอนด้วยไม่ได้หรอ ไม่เอาถึงเวลากลับบ้านแล้ว พี่ก้าวครับขอนอนด้วยนะครับ ไม่เอาไปหมดเวลาสนุกแล้วสิ นี่ลูกนะทำไมมึงไม่ให้นอน ไม่ใช่ลูกฉันออกไป เอ้ย
Bye. ก้าวใจร้ายยังเลยอะขอนอนไม่ได้เหรอ บ้านบายบ๊ายบายสวัสดี ไอ้ก้าวมาง้อกูแล้ว บายพีทกลับบ้านไปอย่าดื้อไปเร็ว I mean, you could just come right back in because I don't think he locked anything. Sweet boy. ขอห้อง2 เตียงห้องหนึ่งครับ เหลือห้องเดียวเตียงเดียวนอนด้วยกันได้ปะ Perfect. Yes, we can. Yes, it doesn't have to mean anything. หมอ I would like it to mean everything, but it doesn't have to mean เป็น anything, ห่วงมึง Joe. จริงๆนะเว้ย บอดี้บราเกาะอกเกาะเก่งไม่กลัวหลุดจากซาบีน่านะ Oh, okay. Come on, just tell. I ain't mad at it. Yes. อย่าทำอย่างนี้ได้ปะวะ จะด่าอะไรก็ด่ามาดิ มึงแม่งจะอดทนอีกทีไม่ได้เลยไงวะ ฮะ Patient. He threw the shit at ปากแม่ง me. เหี้ยอย่างนั้นอะ He threw it at ทำไมต้อง me. ทนด้วยวะ กูก็ไม่มีอะไรจะพูดกับมึงอะมึงแม่งไม่เคยจะฟังอะไรกูเลย แต่แม่งมาหาเรื่องพี่นะเว้ย เพราะมันหาเรื่องกูไง มันไม่ได้หาเรื่องมึง ผมถึงทนไม่ได้ไง Look, I'm defending my baby, okay? I'm not gonna have somebody come up in my baby's face and start yelling and screaming. No, ma'am. And then he want to start throwing soup and shit. Bitch had to get his ass kicked. That's all there is to it. กูรู้ว่ามึงหวังดีกับกูอะจะดูมึงดิ เจ็บตัวมาแบบนี้มันคุ้มเหรอวะ เจ็บอะไร I mean, ใครเจ็บ I'm wet and And then- naked on a Dick bed boy. next to the guy that I like. Yeah, I'd say it was จ้า pretty worth it. เก่ง ไม่กระจอกเนอะมีเรื่องเพื่อปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยว It's a great story to tell your children. แล้วยังใส่อยู่ปะ อีกนิดเดียวพี่ ช่างมัน Here, lay down. Let me ใครอยาก rub ให้ it. เฮ้ยผมทำเอง Girl, you can't reach it. Turn around. มองเห็นหรือไง กูแค่อยากทำอะไรให้มึงบ้างอะอะไรไหม ไม่ต้อง Got a nickel every time a man said, "Let me do something for you," and turn around. Fair. Child, ทำไมต้องเขินด้วยวะ I would have no Mấy nipples khởi because I'm nhiều a ninh đi. virgin. จะได้รีบทำให้มันเสร็จอะไรไหมเร็ว โห It's a lovely back. It's like, is it in yet? เสร็จแล้วหันหน้ามา ไม่ต้องข้างหน้าผมทำเอง No, I will take care of the front, มึง baby. อย่าดื้อดิวะ หรือว่ากลัว Girl. Nipple. ข้างหน้าไม่มีอ่ะ เดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนนะ I mean, but you มี could สัก put 90 something on the ตัว front just in มึง case. ใส่ไปก่อนเลยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาซื้อใหม่
one said he had to put anything on. This Disney music, magic music happening right now. Did he bring his guitar? I don't know why he would have, because he was thinking he was going home, but he was asleep in the car the whole time. Did he steal the other guy's guitar? But also, he's singing to me right now, so. ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจบางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวแล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควันฉันนั้นชักไม่มั่นใจเพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟจะเตรียมตัวและเตรียมใจถอนตัวเพราะกลัวจะเสียน้ำตา อยู่ทำไมอะเล่นต่อดิ Also, where'd you get the guitar? ไม่เอาอะไม่ชอบให้ใครมาฟัง ทำไมอะ Yes. ก็ดนตรีอะนะแค่คนเริ่มฟังเขาก็ตัดสินละผมไม่ชอบให้ใครมาตัดสิน That's fair. ไม่เคยเห็นมุมอินดี้ของมึงเลยเนาะ ยังมีอีกหลายมุมที่พี่ไม่เคยเห็น หรอ แต่กูว่าตอนถอดเสื้อกูก็เห็นครบทุกมุมอะนะ I mean, not every มุม side. ศอกอะ I was เคยเห็น wearing a ปะ towel, babe. มึงนี่นะ AI ก็ใช้แต่กำลัง ก็ผมเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้อ่อนแอเหมือนพี่ Is this where we have the butt naked arm wrestling เมื่อ match? ก่อนอะวิ่งกว่ามึงอีกนะ ฮะพี่เนี่ยนะแล้วทำไม กูเปลี่ยนตัวเองมาพ่อกับแม่กูอะกูไม่อยากเห็นคนที่รักกูเขาต้องเสียใจหมอกกูเป็นห่วงมึงจริงๆนะเว้ย To stop with all this Disney fairy tale music right now. พี่ชอบผู้ชายปะ Oh. I mean, let's come right out with it, okay? เธออยากไปที่แห่งหนึ่ง I like a straight shooter. แล้วมึงอะ ดูเหมือนอันต Girl, ราย I asked first. เสี่ยงไหม ผมถามพี่ก่อน ไม่รู้แค่ใจพร้อมจะไปความรักก็เหมือนกันต่อ I just ให้ need to มี know if you would be กำแพ offended if I ง stuck สู my ง tongue เท่า inside you ไร right now. ก็จะปีนขึ้นไปเพื่อไปหา Okay, well, that เธอ answers the question too. นาทีนี้ It's about time. ไม่รู้เลยว่าทำถูกไหมรู้แค่ว่า And these เสี just ยง acapella หัว vocals ใจ in the background. บอกว่ารักเธอและขอให้ฉันทำตามนั้นนาทีนี้ให้โลกเป็นของเธอกับ We're going ฉั back into seconds, น okay? หากเป็นเพียงช่วงเวลาไม่นานแค่ได้รู้สึกอย่างนี้เพียงสักครั้งต่อให้เป็นจูบสุดท้ายฉันก็ยอม กูคงไม่ต้องตอบคำถามมึงแล้วเนาะ Yes, I need to make sure you didn't just like Yeah, Munga. slip and fall. นาที You นี้ gonna go in for your own kiss? ให้โลกเป็นของเธอกับฉัน
ากเป็นเพียงช่วงเวลาไม่รู้อ่ะมอง เสียใจแต่ขอลองสักครั้งต่อให้เป็นจูบสุดท้ายฉันก็ That's fair. That's fair, though. It's not quite the big romantic thing I was hoping for them, but it's fair. สวัสดีพ่อ แล้วนั่นอะไร ครูซ้อมไอ้ก้าวมันให้มาเอาไปฝึกพูด แล้วก้าวไม่ได้มานอนด้วยเหรอ ไอ้ก้าวก็นอนบ้านมันนี่พ่อเดี๋ยวแม่มันสงสัย แล้วเรากับก้าวเป็นยังไงบ้างโอเคไหม ก็โอเคนะปกติมีดีบ้างทะเลาะบ้างเรื่อยๆพ่อ Typical relationship. พ่ออยู่ถามถึงไอ้ก้าวอะ พ่อแค่อยากรู้ว่า ลูกมีแฟนผู้ชายเนี่ยมันเป็นยังไง I mean, you could try. มันก็ไม่เป็นยังไงพ่อมันก็เหมือนผู้ชายของผู้หญิงนั่นแหละแค่ก้าวเป็นผู้ชายแค่นั้นเอง I'm sure there are a lot of older single gay men in ไม่มีอะไร Thailand. You could พ่อ try แค่ some, Daddy. อยากจะทำความเข้าใจกับพวกลูกเท่านั้นนะ นี่ฟังใครพูดอะไรมาปะเนี่ย นี่ก็ไปตั้งบูธแจกที่โรงงานพ่อ นี่นั่งรอเขาจะให้นี่อะ เขาติดตัวไว้ But Daddy, what if they're not the ถ้าเป็น right ลูกสาวนะ size? พ่อก็ให้ไปเหมือนกัน เรื่องแบบนี้นะ ไม่ต้องเขิน Yes, ใครเขิน we're ผ all มหรือพ่อ about safe sex on this channel. Thank you, Daddy. ก็เขิน Protect ด้วยเว้ย yourself. Or we'll catch no พ่อก็ panic. อยากจะเข้าใจลูกอ่ะ ไม่ต้องห่วงอะพ่อโตๆกันแล้วในมหาลัยก็มีขายนี่ผมก็พกนะดูป่ะ เดี๋ยวโลกไปทีก็ไม่รู้ว่าจะตั้งต้นพูดยังไงพ่อเองก็ไม่อยากจะเป็นพ่อที่หัวโบราณนะ อยากจะคุยได้ทุกเรื่องกับลูกอะ ก็คุยได้ Oh, it's นี่ Dad. มึงไม่ทันตั้งตัวไปหน่อยอะ ไปนอนแล้วป่ะ It's better late than never. He พ่อ tried. ถ้าพ่ออยากมีแฟนใหม่อะพี่ไม่ติดนะ More specifically, if Hey. you want to date Cal's ผู้ซ้อม mom, เอาไปด้วย so that we don't have to worry about her university guy firing her and y'all will still have money. สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ I'm fine with that ที่ too. อยากจะเข้าคณะวิศวะ พี่ก็มีโอ้ยไม่ได้เว้ยเอาวะสวัสดีครับ พี่ชื่อพีทนะครับ ขอบคุณให้ก้าวอย่างน้อยกูก็รู้สึกเหมือนมีมืออยู่ข้างๆตลอดเลยอะป่านนี้มึงคงหลับแล้ว ไม่เป็นไร กูจะตั้งใจซ้อมนะ แฟนมึงเก่งจะตายทำได้เหรอ You bet your ass you can. นี่กูพูดคนเดียวอะเนี่ย Sweet boy. มีให้โจทย์ใบคิดเกี่ยวกับสินค้าที่จะเพิ่มความสมรรถในครอบครัวเนาะ Condoms? Or teddy bears? Okay. ทำตัวปกติหน่อยได้วะใครกันแน่ว่าทำตัวไม่ปกติอ่ะ กูรู้เว้ย บัตรเดบิต GSB 5 บัตรเดียวครบทุกไลฟ์สไตล์จากธนาคารออมสิน หน้าสะอาดใสไม่มีสิวเพราะใช้พรีมโนบุกหมอกตื่นได้แล้วเช้าแล้ว
Girl, it's time to go. Gotta find more coffee beans. Okay, getting a little bold, but okay. Oh, we got matching. ร้านขายของข้างล่างมีแค่นี้แหละ I'm sure it is. หรือมึงจะใส่ตัวมาวางก็ได้นะ ที่เรือน้ำก๋วยเตี๋ยวอะ Convenient. I mean, you could have just gotten two black ones so they were both pointing in the same direction, so it's not referencing a particular one of y'all, but okay. That's cute. มึงเอาอะไรอีกปะเดี๋ยวกูไปตักให้ ไม่พี่ไม่เป็นไรมึงคือว่าเรื่องเมื่อคืนเนี่ยกูเมื่อคืนผมเมาพี่ No, you weren't.ผมอิ่มละ Let's not blame it on that. Let's have a conversation. It's okay if you're not ready for something like that. It's okay if you don't feel the same way. We're wasting all this food. It's okay. It's okay. Whatever you're feeling is okay. Let's not pretend like. วันนี้พี่ว่าเราไปหาอะไรกินก่อนกลับดีไหม เดี๋ยวทำตัวปกติหน่อยได้ปะวะแต่ใครกันแน่ว่าทำตัวไม่ปกติอ่ะกูรู้เว้ยว่ามึงรู้สึกไงกับเรื่องเมื่อคืนอ่ะให้กูทำไงวะผมทำตัวปกติก็ได้ถ้าพี่เลิกพูดเรื่องเมื่อคืน I mean, we can't just pretend it didn't happen. Well, I mean, we can. งั้นวันเนี้ย But I มี just แค่มึง want กั to บ make กู sure that we're on the same page. แค่เราสองคนไม่มีเรื่องเมื่อวาน Okay. ไม่มีเรื่องอะไรต้องคิดมากส่วนเรื่องอื่นนะก็ช่างมันโอเคปะ มึงใจล้นมาดิ These jeans are fitting lovely, though. กูทำอะไร มาก็เมื่อคืนขับรถทั้งคืนอ่ะไม่เหนื่อยไง I mean, y'all slept, so you should be fine now. But again, these jeans are fitting lovely, so I'll let you take the lead. ขึ้นรถ เปล่า Get your freak on. I'll be your passenger seat. I'm in your passenger seat too. อ้าวปิดทำไมอ่ะไม่ฟังเพลงเหรอ ไม่ชอบฟังเพลงรักเพอเจอ กลัวอินเหรอ ทำไม ปั๊บ Well, maybe you can just sing to me then, because I don't like driving in silence for hours on end. Yep. จะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ถ้าขอถ่ายดีจะให้ปะล่ะ ไม่ ปะ ไม่เอาพี่
Just walk on the opposite side. ไปเถอะเดี๋ยวผมรอเนี่ย ทำไมเขินเหรอ ไม่ได้เขินเว้ย Just make sure you're on the side that's pointing outside from him. Or you could turn your shirt inside out. ขอโทษนะครับลุงชัยใช่ไหมครับสวัสดีครับลุง สวัสดีครับ มาซื้อเมล็ดกาแฟใช่ไหมหนุ่ม ลุงรู้ได้ยังไงครับ มาไกลถึงนี่นะ ถ้าไม่ซื้อเมล็ดกาแฟก็คงมาชมพระอาทิตย์ตกดิน อย่างเราก็คงอย่างแรก ครับ But I mean, I can stay for ไล่ลุง sunset. มีเบอร์เบิลทิปปิก้าคาติมอร์เลือกเอา คือผมไปกินกาแฟที่ร้านบอยคอฟฟี่มาครับแล้วผมก็ชอบรสชาติมากเลย ผมอยากได้แบบนั้นนะครับ ขายไม่ได้มันมีสัญญาอยู่ นะครับลุง ผมมาไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ ต่อให้มาไกลจากอเมริกานะ ลุงก็ขายไม่ได้ Say, it's part of a ลุง contract. ทำสัญญาไว้ เข้าใจนะลุง If it was just that, I pinky promised or something, maybe, but I. แต่ถ้าเบรนด์เองเนี่ยนะ ขายได้ Okay, that's not against the contract. Okay. จริงเหรอครับ แล้วลุงขายยังไงอะครับ ลุงขายอยู่กิโลละ 5,000 It's like, girl, you trying to get me to breach my ลุง contract. รับ So. บัตรไหมครับ ก็โอนมาซิ โหลุง กลิ่นสโตนฟูดเชอร์รี่พีชทำมาก่อนเลยครับ และอัพสเตทเนี่ยก็เป็นบราวน์ชูการ์รสชาตินี้เลยครับรสที่ผมอยากได้อะ ถูกใจแล้วสิ มากเลยครับ ถ้าผลการแข่งเป็นไงอะบอกให้ลุงรู้ด้วยนะ ผมจะบอกลุงยังไงครับ เอาก็แอดเฟนไม่ได้ลุงมีเฟน Girl, นะ this is the 21st century. I'm on hashtag product placement. คนอะไรซื้อของไม่เต็มเงินมาเลย อีกหน่อยอะไม่ต้องมาถึงนี่แล้วเว้ยเขาส่งถึงบ้านเลย เฮ้ยโคตรได้เลยพี่ เกษตรกรเขาไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วแพงปะ A little bit. เกือบหมดตัวเลยมึงขอบใจ แล้วกลับเลยปะ เดี๋ยวดิ ทำไม They said there's a beautiful sunset. ก็ Think of an excuse. Think of an excuse. ไหนๆมึงก็มาถึงนี่แล้วอะไม่สนใจไปสูดอากาศบริสุทธิ์เลยเหรอ ลุงชายเขายืมมอไซค์มา สนใจปะ Does he though? เผื่อมึงจะได้โปเกมอนหายากด้วยนะเว้ย See, that's all you needed to say. We can go Pokemon hunting. I really hope Mr. Chai lets you borrow his bike and y'all aren't committing robbery right now. เคยไหม Grand Theft Auto. ที่เธออยากไปที่แห่งหนึ่งที่มันไกลและดูเหมือนอันตรายเสี่ยงไหมก็ยัง สวยนะ ไม่รู้แค่ใจพร้อมจะไป งานได้มาอย่างนี้ทีนะพี่ ความรักก็เหมือนกัน ต่อให้มีกำแพงสูงเท่าไรก็จะปีนขึ้นไปเพื่อไปหาเธอนาทีนี้ไม่รู้เลยว่าทำถูกไหมรู้แค่ว่าเสียงหัวใจบอกว่ารักเธอขอให้ฉันทำ มองถ่ายรูปกันเลิศจ้าไหนมองไหนมองไหนมองไหนเฮ้ยเจ้า You better be his model. Okay. Jeans are doing the Lord's work. มือ Oh, you want it lower? Okay. ลองสักครั้งต่อ
ปสุด But I like ท้า that ย he established boundary, and we respect the boundary that was established. Did you hunt me down to settle this, or did we just happen upon each other right now? I don't think the second is the option. มึงใจเย็นก่อนดีกว่าอยู่นี่แหละเดี๋ยวกูจัดการเองบอกมึงเชื่อกูสักครั้งดิวะเดี๋ยวกูเอง Okay, but they start throwing fists. I'm gonna kill a bitch. มึงจะเสือก เฮ้ย ทำไมพวกมึงสองคนนี่แน่มากนะ ทำไมวะพวกมึงจะไม่จบใช่ปะ มึงเปรี้ยวตีนกูขนาดนี้ มึงคิดว่าที่นี่เป็นบ้านมึงหรือไง เดี๋ยวพวกกูก็กลับแล้วกูไม่อยากมีเรื่องอ่ะปล่อยพวกกูไปเถอะ ไม่อยากมีเรื่อง มึงจำไม่ได้เหรอเมื่อวานมึงทำเหี้ยอะไรไว้กับกู I mean, you started it. You instigated ขอโท all ษ of it. ขอโทษ จบนะหรือมึงอยากได้อะไรก็บอกมาขอโทษเฮียอะไรวะพี่ไม่มาหาเรื่องเราก่อนนะเว้ยมึงเงียบก่อนได้ป่าวะ You should มึง stay นี่วางส้นตีนกูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ What are you, the เมียก็ time ต้องช่วยผัว mafia? ดิวะ มึงดูที่เสื้อมันดิ ว่าแล้วใครผัวใครเมียวะ เมียเฮียอะไรวะไอ้บอกแก Yeah. I mean, again, you asked for ไอ้ it. ตัดจะเสือก Like 3-on-2, I still feel like they can kick your ass. Well, or Mork can just do it all. Son, I need you to get the fuck off the ground, baby. Son, I need you to do something. Okay. Okay. สวัสดีครับน้องๆ ก่อนที่เราจะเปิดงานยังเกียร์อย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวจะมีหนุ่มฮอตของคณะของเรา ซึ่งเป็นเพื่อนรักของพี่เองจะมากล่าวทักทายน้องๆ ขอให้ทุกคนตบมือให้กับพี่พีทภูบดินทร์ราชตะโกเป็นไงพูดเป็นไงเยี่ยมไหมเฮ้ยพี่โอเค Jesus. Now what? สวัสดีครับ Hey, just keep talking. Don't worry about him. We were doing so well. We were doing so... Brandon, he got 2 words out, but still, we were doing so well. Don't let this little asshole intimidate you right now. Okay. So we got things. We got things going on in this episode. Lots of things happening. Let's start with Pete and Cal's storyline. So Pete, as we know, is not a great public speaker. We know this. We've established that throughout the last however many episodes. So he had to give a presentation in front of the class, and naturally, he was nervous. It's not his forte. Public speaking is not for everyone. I used to be very nervous speaking in public before I started acting, before I started getting into theater and just like treating it as being another character. But still, if I don't have a character to play and it's just like, hey, Topher, we want you to go give a speech. Yeah, still nervous, but like it's something I've learned to deal with. I've gotten better. I've learned where to look and all this kind of stuff. Like it's just things you learn with time and practice. But public speaking is not for everybody. Some people just have a natural knack for it. Some people, like me, can
learn to handle it. And there's some people who just can't do it. Doesn't matter. Doesn't matter how much practice they have. Doesn't matter what comfort person they have in the back of the room. Like, some people, just public speaking is not for them. And that's fine. That's absolutely fine. And as an educator, I feel like an educator should understand that public speaking is not everyone's forte. And be just like, obviously, yes, Pete was having trouble, and if he went on that route for the rest of the presentation would have taken probably the whole damn class period, wouldn't have time to see anybody else present. So I can understand wanting to progress the project a little bit longer, but there are better ways to go about it than, would you like to switch partners? Like, in such a mean and condescending tone. I'm like, teacher, man, you are not being a very helpful educator right now. You're being very discouraging. I don't like it. Back when I was teaching, I would never, oh my God, no. So yes, I don't like the teacher's way he handled that situation, but I understand why he said what he said, because again, we want to get these presentations on the road and going. And I agree that Cal needed to jump in assist in some. I feel like Cal was hoping that if he just kind of let Pete, that his presence was going to be enough. That him just being nearby was going to be enough to calm Pete. And if he let Pete just kind of dive in and handle it all by himself, he would eventually, he might, start to doggy paddle or drown a little bit, but he would eventually get his head above water and, be able to successfully swim through the rest of the presentation. But I feel like Cal probably should have played a slightly more active part in the presentation before we got to that point. Whether that's him holding the big posters so Pete didn't have to worry about fumbling, even though there's only 2 of them. Still, Pete seemed to be fumbling and not knowing, so maybe Cal could have held them. Cal could have been like the pointer to like, hey, this is what we're talking about. Now we're going to talk about this. So Pete just has to focus on the subject matter at hand. Cal could have given like an introductory line, and they could have like tag teamed, bounced it off. But I think like giving the entire project over to Pete, like, here you go, have fun, was not a recipe for success. And as we saw, it was not a recipe for success. But even through slight bit of failure there, Cal is still there, still supportive. They still love each other, and that's one great thing about their relationship that we've seen thus far. They may have different arguments. And like Pete was saying to his dad, when Dad was asking, "Oh, so how's your relationship going?" It's like, "Oh, we fight, we make up." I'm like, "Yeah, that's what they do. They fight, they make up. They fight, they make up. They get past it." Because at the core of it, there's still that love and respect for one another. There's still that genuine care for one another. And yeah, like they just feel like they feel good for each other. They feel good for each other, if that makes sense. They feel like they help to bring out better sides of one another. And they balance each other very, very well. So even though they may have whatever problems like every relationship does, they're still just good for each other at the end of the day. And that's one thing I love seeing about the depiction of the relationship in this series, because like we've already gotten past them going through the beginning phases of falling in love and will they, won't they, oh, now we might be boyfriend. Like we've gone past that with them. And we still need that sort of relationship, we have Sun and Mork. So like we get the best of both worlds. We have a fully established relationship and we're encountering their everyday problems, and we have this relationship that is new and budding and whatnot. So it's nice that they have that balance. Again, I keep saying it, a little asshole, and he makes it very difficult to try and sympathize with him, because even though he's got this not amazing home life and this awful human being as a dad, he's still acting in such ways that just makes him unlikable, and you don't want to. There's sometimes when you're watching these series or movies and like you see a character who has that bad home life and you're rooting for them. You want them to overcome these challenges. You want them to succeed in spite of all of this stuff. But with Non, he behaves in such a way where it's like, yeah, I'm sorry that your dad's an asshole, but
also you're an asshole, so I don't feel as bad as I should. And it's unfortunate. It's unfortunate to think that way or say that way, because I don't want anyone to have hateful, abusive parents. Like, I don't want that in any way, shape, or form. So I don't want that for Non. But he makes it hard for me to feel sorry for him when he continues to behave this way, because I feel like there's a difference in learning from your environment. Like, yes, his dad's an asshole, so he's gonna grow up to be an asshole too. Like when I was watching Tonhon on the T, whenever that was, last year, year before, also starring Pod, which is where I was introduced to him and his sexy deliciousness. But yeah, in that series, he had a dad that was very much that same sort of stereotypical, homophobic, unsupportive father. Well, not really unsupportive of him, but that's sort of like very, very manly, masculine. Oh, gay people are bad, they're less than, they're sissy boys, this, that, and the other, sort of stereotype of a father in these series. And that was the learned behavior that Tonhon had. That is how he was raised. That's what he was raised with. So that's what he learned. That's still how he acted until, he started to fall in love with a man and, things change. So yeah, there are certain things as far as like learned behavior I can see, but then there are also certain things where it's like, you only learn so much from your parents before you start to make your own decisions as a human being. And like right now, I get Non. Again, he's young. He's in high school. He's a child. He's not fully developed, not fully mature. I get it. But still, he's playing these games where I honestly don't even know what he's thinking. If he's thinking if he breaks up Pete and Cal, then he can have Cal all to himself. Is that the delusion he's living under? That breaking them up is going to get him an opening to be with Cal? Because like when he first met Cal that first episode and ran into him, like obviously there was some attraction he had there. That's before we found out that Non was like 12 and in high school. But has he been holding on to that attraction this long? Like, oh, Cal, I can't have him because of Pete, so I need to get Pete out of the picture, so now I can have... Like, I don't know what Non's end game is with these games he's playing, but at the end of the day, he's going into these situations knowing exactly what he's doing, knowing exactly what games he's playing, what buttons he's pushing, and that just makes him unlikable. So, like, him meeting them at the restaurant, and then when he was off by himself with Pete, everything that he was saying in those conversations, just trying to push Pete's buttons, and it's like, this would be one of those situations where, if Cal wasn't afraid of what his friends thought, and he was able to at least be open and out with his friend group, then Pete could have conversations with him like, hey, I don't like this kid because he keeps trying to push up on my man. But Pete can't say that because we're trying to keep that little aspect of their life secret. So the friend group just sees Pete as being this mean guy to this poor little kid. And it's like, no, it's beyond just me being mean to this poor little kid. It's beyond him just being a competitor at this boys club or whatever. This little asshole keeps trying to fuck with my relationship, and I'm tired of it. I've already told him multiple times, and he's still out here messing with me. That is why I don't like him. That's why I don't want him at my dinner table. We could have that conversation with the friend group, but unfortunately our relationship is not in that point right now, so we can't have that conversation with the friend group. So that's how things are right now. What else happened with Non and Pete? We spent a lot of time with Sun and Mork, so I'm trying to see if there's anything else major that happened with Pete and Cal. Again, I love Pete's dad. Pete's dad is just top tier BL parent. We love him, super supportive, and he's trying. Even Pete was like, but this is coming all out of a sudden, and it's like, well, he's trying. He's trying to be a good supportive parent, and he just wants you to know that he's here for you. Love it. Love to see it happen. Pete and Cal with their teddy bear, and again just trying to pump up Pete and just give him the confidence like, hey, you can do this, you've got this, you can do this, I believe in you, I'm here to support you. Adorable. And then we had the final little scene there where
Pete was getting ready to give a speech. He was all ready to go. And he took that last little breath. He looked over at Cal, felt like he got the confidence, and he was ready. Boom. Said his first 2 lines, and all of a sudden here comes Non's ass walking up the stairs. And for whatever reason, that's starting to distract Pete. And I'm just hoping that it's not going to distract him to the point that he is not able to give his speech anymore. I don't want him to revert back to like what we saw in the early part of the episode, because we know that he has been working so hard, and we know that this is one of the parts of his life that he is self-conscious about. And the last thing we need to do is give this little asshole Non some ammunition to make fun of Pete, to make Pete feel less than. Like, that's the last thing we need to do, because we know that Non will take any ammunition he can from anybody and use it to his advantage. So I'm hoping that's not the case of what's going to happen. And then we spent a lot of time with Mork and Son hunting down coffee, going to this farm. Nope, that's not the right farm. Going to this farm. Nope, not the right farm. Okay, well, we got to crash somewhere. Hey, can we get a 2-bedroom hotel? Sorry, we only got 1. Can y'all share a same bed? It's like, yeah, that's fine. Whatever. Doesn't have to mean anything. So they do. But before we even get to the hotel, the fight in the restaurant. Lord Jesus, I swear that I didn't know that was the restaurant owner. I had no idea. I thought that was just like maybe the wait staff, or like maybe just a patron or something, from the way he was acting initially, because I can't think of a single restaurant that I would go to where the owner would act that way to a customer, to a paying customer, for such a minor inconvenience. Like, it's not like he was standing on tables and he broke all the tables, or he, broke the chairs, or, something like that. He was standing up with a bowl of soup and he was coming to you. He turned around and you happened to be there. You bumped into each other, spilled some soup. Yes, the soup is hot. I'm sorry that, it might have, we spilled some hot soup on you. I'm sorry. That should have been where it was left. I'm sorry. I will pay for the soup. I will pay for extra soup. I will pay for your dry clean. Like, whatever. Like, it was a very minor event, very minor inconvenience that we were blowing up to this gargantuan proportion. And I'm like, y'all need to calm the fuck down. Y'all need to chill out, because it is not, sis, it is not all that big a deal. It is not that big a deal. Did you get like a 3rd-degree burn or something? And even so, like, I'll buy the medication to treat your burn. Like, it is not all that big a deal. So for the restaurant owner to go off like that, tells me that restaurant probably shouldn't be in business. But then after going off like that, and we're trying to diffuse the situation, like, okay, I'm sorry, I apologize, and then the restaurant owner starts throwing soup at the customers. No, that is fucking lawsuit waiting to happen, sir. So you were lucky all you walked away with was a kicked ass. You were lucky all you got was your ass kicked, well deservedly, because, like, first, you're being mouthy for no reason, and it's like, okay, you probably deserve to be slapped, but I'll leave you alone for right now. But then you want to start throwing stuff. You throw soup at me. You throw hot. Like, it's one thing for the customer to turn around and accidentally bump into you and accidentally spill something. That's just like, at a restaurant, the waiter lays something down and accidentally knocks over a cup or knocks over whatever. Accidents happen. Cool. But you willingly chucking a bowl of soup at your customer, you deserve to get your ass kicked. You deserve every ass kicking you got. And he got his ass kicked, and he deserved it. Point blank. That's it. Done. No questions asked. He deserved to get his ass kicked. So, more handle business. So then they got the hotel room, and Mork came out the shower all toweled and delicious, and hello, how you doing? And he's like, look, I wish you would just yell at me. Like, don't act like this. Just yell at me like I know you want to. And they went back and forth and had, some more conversation. And Mork's trying to
I mean, I understand where Son's coming from. Like, he doesn't want him. He wants to keep Mork out of trouble, basically. So, like, please just let me handle this. Don't resort to violence. Violence is not always the answer, and I agree. Violence is not always the answer. I'm a very non-confrontational person, so I will avoid that sort of interaction as much as I possibly can. But if you're going to disrespect me by throwing a fucking bowl of soup at me, you better believe that you're gonna get your ass slapped up. Like. That's just common sense. You didn't know? Well, now you know. Like, you gonna learn today. So I understand where Son is coming from. I understand where Mork is coming from. Like, hey, he was disrespecting you, and I could not. I care about you. Again, ways he's showing that he cares. He shows his care through fists. Other people show their care through hugs, and but whatever. To each his own. But. They reached a nice little place of understanding. Then we massaged some gel on his back. And then... Okay, that was it. Then we went to sleep. Mork's outside playing his guitar. Son goes out like, why'd you stop? Girl, why'd you stop? I was enjoying that. And Mork's like, I don't like an audience. I don't like being judged. And he's like, I've never seen this side of you. He's like, I've got lots of sides you've never seen. I'm like, girl, I saw you out of your shower. I thought I saw every side. I'm like, bitch. Mess around. You ain't seen every side. That towel was covering some things. And then, they're having conversation and looking deeply into each other's eyes, which they tend to do. And Mork was like, hey, you like guys, don't you? And Son's like, oh, shit. I wasn't ready for this. Do you? And Mork's like, girl, I asked you first. And Son's like, shit, he got me there. Okay. Well, now or never. Goes in for the kiss. And then we separate. And then goes in for seconds. And then we separate. He's like, do I have to answer you still? I'm like, okay, that seems to confirm. Well, maybe. Still an answer if you like guys. It could just be the situation. I don't like guys, I just like you. But, whatever. You like me. That's the important thing right now. He's like, what about you? And Mork's like, I don't know. And runs away. And I'm like, that's fair. That's fair. Because again, Mork is still young, figuring things out. And he's not had as much experience, I imagine, dealing with the romantic ventures of the men folk. So it's completely understandable to be confused or to not understand your feelings or understand potential attraction you might have towards Son or Son's feelings towards you. But he didn't seem offended. He's not offended by Son liking him or laying lips upon him, which I would not be either, because Son is a magically beautiful man, so please lay your lips on me however you'd like. But yeah, he didn't seem offended by it in any way, shape, or form. He just seemed confused. He does not know for certain what's going on. Obviously he cares about Son, but he doesn't know what kind of care, if that is a romantic thing, if it's a sexual thing, if it's just a brotherly thing. He doesn't know, and that's perfectly fine. I really enjoy the pacing of their story. I like that we're not just rushing into them falling in love as much. I would love to just have them do sexy time shenanigans because they're hot men and I love hot men doing gay shit. I enjoy the pacing. It feels... It's a nice pace. It's not too fast. It's still not too slow because they're still progressing. We've seen their relationship blossom. We've seen it bloom from this, oh my God, I'm this adult who's always disappointing you. Oh my God, why are you always yelling at me? To this, okay, we're friends. Okay, we're coworkers. We're colleagues. Okay, I like you. You're actually a decent person. I can see the good in you. I worry about you. I'm concerned about you. Hey, I want nothing but the best for you. I want to help take care of you. Hey, let me stick my tongue down your throat. It's we've seen the evolution, and there's still further for them to go, and it's nice. It's nice. Then they went on this day trip to the other farm. They found the coffee beans. Mork was wearing these jeans that were doing the Lord's work. We need to get Son a pair of these jeans because Son's jeans pants were far too baggy. So we need to get him a pair of these skinny jeans as well. But we found the coffee. Yay, celebration.
And yeah, instead of going home, which probably would have saved them from this encounter, Sun was like, hey, we don't have to go yet. Let's go catch some Pokemon, right? He said we could borrow his bike. So they go wander and see all the sights and have a good old dandy time, take the pictures, yay. And then they're on their way back and they come across the same restaurant owner and two of his friends. And at this point, it's like, okay, I see where this is going. But again, it's the restaurant owner's fault. And I'm sure he probably told a different tale to his two friends who came here to back him up. Not that... I feel like in these series or these movies or these shows where you've got that sort of bad guy antagonist who comes back with his two best friends, even if that main guy was in the fault and in the wrong, I think his friends would still just come along for the fight anyway. So I feel like these guys, even if they realized that their friend was the person in the wrong, they would have just come along to help defend their friend versus being like, dude, you were wrong. You got your ass kicked. You were wrong. So he brought his little posse to do something. He didn't quite say what he wanted. And even Sun was like, or Mork, one of them was like, just say what you want. What do you want? Like, do you want money? Do you want an apology? Do you want a new shirt? Like, what is it you want at this point? Do you want to fight? Because, I mean, we can kick your ass again. And then that's what started to happen. Sun, I guess, got punched real good because he was out, and poor Mork was out here 3-1, but Mork was kicking ass. Mork was taking them all down. And I'm like, Sun, baby, I need you to get up. I need you to get up because Mork, this one over here is grabbing a weapon, and Mork can only do so much. So I need you to do something. So the second Sun gets up, he moves Mork out of the way, and then he gets hit by the weapon. I'm like, oh, baby, that's not what I meant. That's not what I meant, Lord. Oh. Lord. Yeah, so I don't know. I don't know what's gonna happen. I mean, obviously they're gonna survive. They're gonna live. I don't know if more help is gonna come and chase away those guys. If Mork is just going to continue to kick ass until they're all out. Maybe they're gonna be out for a little bit, and Mork and Sun can hop on the bike and escape, and then get to the car and escape. I don't know. We'll see what happens. But it just seems like unnecessary. Highly unnecessary. Over a bowl of soup. Like, unnecessary drama. You want the definition of unnecessary drama? Everything surrounding Mork. The fight he had because the guy was in the parking garage and was just like sitting there in his car, and then the fight he had over some soup. Mork is nothing but unnecessary drama. Not Mork, Sun. Sun is just surrounded by unnecessary drama. You look it up in the dictionary, you gonna see Sun's picture. That's it. But we love it. We love it. It's a soap opera. It's what we're here for. But yeah, I'm gonna go refill my drink and get into the next episode. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, I want to give a huge thank you to everyone supporting me over on Patreon. This channel would not be what it is today without your continued support, and I can't begin to thank you guys enough for all you've done for me. If you'd like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I'll see you guys in my next video. Love ya.